Bisa diterapkan mulai dari bayi. Bapak Ibu sekalian kalau punya bayi bisa pun ditotok pakai jarinya cuman gini aja kalau bayi. Ya, satu jari gini aja. Senyamannya, jangan ditekan, diginiin aja. Terapinya di mana aja kalau panas, demam, tengkuk satu. Tadi udah tahu ya cara nerapi tengkuk. Tengkuk, belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri, dan area lambung. Ini kalau demam. Insya Allah Bapak Ibu sekalian, ini panasnya biasanya turun, tapi kalau panasnya karena virus, dia naik lagi. Totok lagi aja. Tadi turun lagi, naik lagi. Jadi insya Allah tengkuk, belikat sebelah kanan, belikat sebelah kiri, lambung. Ini untuk yang panas. Kalau untuk yang flu, ya kalau flu itu di area paru dia di sini. Ini area paru itu di sini. Ini ada tulang belikat, ini ada tulang tengah. Di antara itu ada rongga di sini. Ini untuk yang flu. Ada slam di sini, Pak. Ya, ada lendir di sini. Jadi terapinya yang buat flu tuh gini. Dibenturin ke sini boleh. Ya, dibenturin ke sana juga boleh. Yang penting di sini dicari slamnya. Slam ini diurai, Pak. Nah, kalau slam ini terurai, insya Allah flu-nya langsung berhenti, Pak. Gini. Nah, dibentur ke sini boleh, dibentur ke sini boleh. Begitu juga kiri dan kanan. Nah, kalau batuk ini tambah lambung. Bapak kalau punya anak-anak yang batuk lama gitu loh, batuknya itu biasa dari lambung. Ya, biasa dari lambung. Oke? Ya. Oke, dengan ini sesi terakhirnya Bapak Ibu sekalian. Nah, ini berasal nih, Pak. Nah, ini lambung nih.